Ses tanısını daha kıymetli bir hale getirmenin yollarını araştırmaya başladım. Normal stetoskopun çok kısıtlı olan frekans spektrumunu çok daha geniş bir elektronik stetoskopla dönüştürüp daha güvenli bir ses verisi toplamaya başladık. Gönderilen ses analiz ediliyor ve geri tekrar sizin telefonunuza sonuç olarak geliyor. Bu aynı zamanda isterseniz istediğiniz bir doktora ya da bir sağlık kurumuna da yollanabiliyor. Kullanımı çok basit ve bizim hem sağlıklı hem de COVID'li hastaların öksürük seslerine ihtiyacımız var. Böyle şeklinde. Daha sonra 10 saniyelik bir kayıt bizim için yeterli.